Ibimincili nemivuyo kubalandeli bamakhosi ngethuba bekusungulwa isebe laseWhittlesea labalandeli beqela labafana bokuthula noxolo iKaizer Chiefs. Ukanti-ke kulo myadala bekumenywe nabanye abalandeli bamanye amaqela ukuze babe bubungqina nokubonisa ubunye. Usihlalo wephondo leMpuma Kapa labalandeli beKaizer Chiefs uncoma isigqebe esilawulayo selisebe ebazoba njengabantu abazimiseleyo nababonisa ubungcali. Maniqale ndibulele ibranch leyalapha eWhittlesea ngelontsha abathe bayenza namhlanje bebonke ke bebambisene nathi iphondo elase-Eastern Cape le-region yase-Buffalo City region as babe phansi kwe-Buffalo City region. Into endiyibone apha namhlanje eWhittlesea into entle kakhulu, ndifuna ukuthi iphondo lizawuthi lifumane into entle kule branch yaseWhittlesea ngabantu aba-organized ngeyona ndlela. So ngabantu esibafunayo abantu aba-organized abakwazi into yobana ba-organize izinto ngendlela eyiyo, bazawutsho bakwazi nosupport i-team. iKaizer Chiefs kufumene abalandeli apha eWhittlesea namhlanje abasemthethweni, so ndinethemba into yobana ubheka phambili sawusebenzisana kakuhle kakhulu. I-professionalism abayibonelisileyo intle kakhulu ngeyona ndlela. Into engenayilibala ngale event namhlanje ngabantu abalapha namhlanje nezithethe bezithetha apha, amazwi akhuthazayo xa sizi-supporters into yobana kufuneka uziphathe kanjani, uyisapota kulindeleke ntoni kuwe. Zonke ezo nto sifundile singabathandi bezemidlalo, nokubona abanye abadlali bezinye iitim, abalandeli bezinye iitim bekhona bephakathi kwethu, Orlando Pirates, iSundowns bezikhona phakathi kwethu zonke. Nangona siyazi into yobana isport ayonto yokulwa, isport into yobana abantu bonwabe, so ibonakalise loo nto leyo i-unity ibininzi kakhulu ngeyona ndlela. Usihlalo wesebe laseWhittlesea uMnumzana Kali udize ukuba kukade benothando leliqela babone kufanelekile ukuba basungule elisebe laseWhittlesea labalandeli. It's been time siyithanda iKaizer Chiefs. I think inoba ndandisenza uStandard 4 that time ndandithanda iKaizer Chiefs. Ndihambe ndiyibuza le nto lentsha. I even joined iKaizer Chiefs single ndingananzikanga branch, ndazijoyinela nabantwana bam. Then after that sa-organizwa u-secretary we-province zonke ii-branches ezinayo iKaizer Chiefs, saya sokuva uba kwenziwa ntoni ukuze nilontshe, otherwise kukuthanda iKaizer Chiefs, that's the only thing. Umntu onqwenela ukujoyina angadibana neliphi ilungu le-executive, kodwa ke nam angadibana nam afune ilink. Okokuqala uzawungena kulaa link, laa link izambimgayida ke ngokuba ngoweyiphi region, ngoweyiphi province. Xa once aklike iregion yakhe seyimchaza ibranch yakhe ke ngoku yeyiphi na, yimiqathango ekufunekayo. Then xa sewurejistarishile as a member, you need to join apha ebranchini nge-R100 kuphela. Then ngenyanga ke ngoku sine-subscription fees eziyi-R20, sibethi R20 monthly. Yeah, we've got i-challenge ngabantu abangaphangeliyo. We don't push them. Asifuni bamke bathi kuthandwa imali apha. We want into yoba babe lapha close to us, siba-assiste where kukho indlela yoba siba-assiste. Uphinde wacacisa ngendima ezakudlalwa lelisebe eluntwini esithi Uthi plow back kwicommunity yethu. Njengoba sisazi icommunity yethu, i-community engenamisebenzi, i-community enabantwana aba-vulnerable, abantu abadala aba-vulnerable. So sine-project ephana kwi-constitution ye-Chiefs into yoba xa niyi-branched in that area funeke nizibonakalisile, nibe nento eniyenzayo, niphucula loo mntu nimbonileyo. These are ii-project esiyemakile esizawuqala ngazo after uJune nje sikhokha umoya because we have worked very hard. So after nje uJune sizawuqala ke ngoku i-project esinothi siyayibona lena i-priority, that's our priority, siqale ngayo si-kickstart. Masizibambe kanjalo ke ezelinqaku ze sibuye sikhongozele ezilandelayo kwixa elizayo. Ngokwanele kwaMtuba kwiindaba zeWhittlesea TV kwiholo lemisebenzi eyahlukeneyo eWhittlesea. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.